Titus chapter 1. Paulus, doulos Theou, apostolos de Iesou Christou, kata pistin eklektōn Theou kai epignosin aletheias tes kat' eusebein, ep' elpidi zois aioniow, hen epangela ta ha apseudes Theas pra chronon aionion. Ephanerosen de chairois idiois ton logon autou en kerugmati, ha epistuthen ego, kat' epitagein tou Soteros hemon Theou. Tito, gnesio tekno kata koinen pistin, charis kai eirene apa Theou Patros kai Christou Iesou tou Soteros hemon. Toutou charin apelipan se en Crete, hina ta leipanta epidiorthose kai katastaseis kata palin presbyterous, os ego soi diataxamen. E tis estin Anenkletas, mias gunaikes aner, tekna ekon pista, me en kategoria asotias, e anupatakta, de gar ton episkopon Anenkletan einai, hos Theou oikonoman, me authade, me orgilan, me paroinan, me plegtein, me aiskrakerde, alla Philoxenon, Philagathan, Sophrona, Dikaion, Hasion, Enkrate, antekamenon tou kata ten didakein pistou logou, hina dunatos e kai parakalein en te didaskalia te hugiainouse kai tous antilegantas elenchein. Esin gar palloi anupataktoi, mataiologoi, kai phrenapatai, malista hoi ek tes peritameis, hous de epistamizein, oitines hallous oikous anatrepousin, didaskantes ha me dei, aiskru kerdous charin. Eipon tis ex auton idias auton prophetes, kretes aei pseustai, kaka theria, gasteres argai, he martyria haute estin aletheis, di hen aition elenche autous apotamos, hina hugiainosin en te piste. Me prosekantes Ioudaikois muthois kai entaleis anthropon apostrephamenon ten aletheian. Panta kathara tois katharois, tois de mimiamenois kai apistois ouden katharan, alla mimiantai auton kai ha nous kai he sunedesis. Thean homologousin eidenai, tois de ergois arnountai, bdelektoi antes kai apatheis kai pros pan ergon agathon adokimoi.